Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya añára Arkan Rohingya Education Board or committee r torfóttun ziyán niki Lambasia Camp 1 asé, yíanor máze school nombor 20 máze añára aziya Rohingya fonnar cícu class or boi zibá asé, kitab zibá asé, íbaré añára aziya diyum. Tóile añárar fáñti asé añárar zimmadar Mister Solim sáb, tar baade añárar Moulana Abul Kalam sáb ó asé. Tóile añára beggúne mili zuli oro añára Rohingya fonnar zibá Arkan Rohingya Education Board ottún elaiye, tóile íbaré añára diyum. Fottí zone añárar fáñti tákiba. Aziyar tarík óilde 1 tarík November 2025. Mutabek añára aigí goi. Tóile zibá niki Arkan Rohingya Education Board ottún kaida nelaiye cícur class or, tóile ibá añára ehón fuaindóre diyum. Tóile mastor sáb, eçé kitab hoó diya zaibo ze? Arkan Rohingya Education Board or torfóttun school nombor 20 máze 70 gó cícur kaida diya zar aziya. Ehón ziín boi di, tóile boi di de íinor fuaindór ustad óilde, tóile yóggo, tóile añára aziya, tóile yóggor foriso zaniyum, ar íbaye boi hoó faiyé, ar fuaindór feeling hondilla, yóggottú añára saiyum. Te uzur, onor foriso gán zodi di fare. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde Moulovi Soid, school nombor 20. Cícu class or kaida kitab faiyé de 70 gó. Kúci lager, alhamdulillah, ei fonná iín fore faille duniyait ó cánti óibo, ahératot ó cánti óibo. Tará diya, tará buliyaré, mane ki hayat fura foijjonto endilla ki dua. Añára ehón eçé boi di de 70 gó foijjonto boi di, tóile fuainde ó faiyóre beca beci kúci. Tóile añára beci cúkuriya zanai ar Arkan Rohingya Education Board or committee r zedún member ókkol asé, zedún hémmot goródde báiyain ókkol asé, ítararé, ítara mehénnot no goittó bóli añára aziya foijjonto yián máze aiyóre beggín dol óiyore boigín di no faittám. Tóile ítara bout dóilla mehénnot goríyore Rohingya fuaindór áte áte boiín zafán gorádde. Tóile yiánolla bóli añárar torfóttu beca beci cúkuriya. 70 gó cícur class or kaidaré school nombor 20 máze diya giyé. Tóile acá raikkúm Arkan Rohingya Education Board or zedún committee asé, ítara añárar loi fúañti mili endilla zodi cesta gorát táke dóile incállah añára Rohingya nosol ókkole muúmikká baiththá cómor máze kamiyab óibo. Cúkuriya, mastor, beca beci. Tóile añárar aziyar video zibá asé, íba yián máze céc gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi.